Adik, mana muka adik nggak nampak? Wah, Muka palsu. kak palsu. Kita lagi ada di naik kereta api, ya kan kak? Tempat kereta api. Mana ke stasiunnya? Ini stasiunnya. Wah. Stasiunnya. Udah penting kali kakak cuma mobil ini. Kenapa? Harus pandai. Nah, nah kita udah sampai di stasiun Binjai. Ya, sana. Astagfirullah. Mau ke? Sayang. Di Binjai. B I B B Sini dulu. Panas. Nyokin adik ya. Waduh, pandainya. Masya Allah. Kan. Adik beli apa dek? Jangan dulu dek. Tunjukkan dek. Wow, apa nih dek? Gula kapas. Ya, jago dia makan pakai sini. Wow. Wow. Tolong ketua. Apa ini? Cepat. Adik sama Mimi ya kak? Satu kali. Kakak, adik sama Mimi ya? Sama Titik. Kakak naik becak aja, Pak. Ya. Kemana lah kakak bayarnya? Ya. Ayo nak. Ayo nak. Ini mana bapak ini? Sini masuk. Pak ini mana, Pak? Oh. Ini, Pak. Ada berapa? 2 ya? 4. 4. 2, 3. Ya. Oke, Pak. Makasih, Pak. Anak kita 5. 4 apa? Oh, 2 sana. Sila. Sana satu lagi. Oh ya. Kak, kasihlah. Sini. Duduk situ dulu, duduk. Kita yang itu. Nampak cucunya tuh. Tadi kan nampak kan? Tadi kan nampak cucunya. Iya. Adik, Jadi adik di mana? kakak lagi. Halo kakak. Lagi. Kakak lagi di mana kak? Kakak lagi nungguin kereta api. Mana kereta apinya? Itu. Oh iya. Ini lagi di mana? Di Binjai.
Kakak mau pulang ke rumah, guys. Dadah lah dulu. Dadah. Oke. Naik kereta pulang ya? Nanti lah. Ayo. Mae. Naik. Ya. Ya, kita let's go. Ya. Di rumah lagi. 20. Ayo, let's go. Ayo. Udah 20. Ada duduk orang nggak jalan ya, dia bergerak nggak apa. Ayo, lo makan. Ayo. Oh jatuh kak, jatuh. Oh jatuh. Lalu tiba langkah. Sini masuk. Itu 20. Ujung ayo. Paling ujung. Ujung terus, paling ujung. Paling ujung. Sama, dekat pintu. Ya, ini sama sini. Ya, 20-21. Nah ini. Ini sama ini. Ada kakak adik situ. Enggak mau. Kakak sama Daddy. Sana dekat. Adik gitu. Daddy kakak sama Daddy. Anaknya sini aja. Ya udah. Biar nampak. Ya udah dua-dua situ, ada dua. Ini situ. Papa. Itu dia deh. Ini hanya minum. Nggak usah di situ aja deh. Minum dia ya. Mama, ini aja. Pulang kapan? Ayo dek. Minum ya. Iya. Bawa ini. Ini tak sini. Ya. Ayo. Ini kali kan kak. Sini aja, sini. Sini. Biar jadi. Mana ini boleh? Kakak mau biru lah. Adik. Ini foto ni pakai handphone ni, foto orang di sini. Nak foto nak? Berdua situ tu lah. Dek, tak sini dek. 1, 2, tak sini. 2, 1, 2, 3. Di sini. Sini. 1, 2, 3. Sini. Nih. Sini dek, adik. Lagi dek, sila. Dah. Hah? Adik. Ini. Ini. Enggak. Ya. Nanti aja. Hah? Amin. Ini aja ya. Itu untuk di rumah. Gimana itu? Mana? Nggak nampak adik. Ah. Mak untuk Ya
aja nih. Sudah, tutup. Pintu keluar dari sebelah kiri arah kedatangan kereta api atau di sebelah selatan peron Turun, turun. Ah, atas nama PT Kereta Api Indonesia mengucapkan terima kasih atas perhatian Anda telah menggunakan jasa layanan kereta api. Sampai jumpa pada perjalanan berikutnya. Dear passengers, good afternoon and welcome to our Kereta Banyak, Pak. We are at Medan Station. Please check our luggage and all section belong to cabin. The AC door is available for front elevation of arrival or on the seat. Along of the travel is coming. Thank you for your services from the General Company. See you on the way. Bocor katanya. hah? Bocor. Ah. Handphone ini dah, handphone dah. Toilet. Kakak mau kamar mandi sama Mimi. Jadi tunggu sini ya. Oh, jatuh. Ayo nak. Di tempat nenek mau. Ya. Ayo di situ. Ayo kita, ayo cepat. Ayo kakak dah siap. Ayo. Gendong. Gendong Mimi. Saya boleh dong. Ya. Ya, ya. Ya. Let's go. Ayo. Ya. Center point aja. Ya. Ayo, ayo. Oh, dikunci. Jauh kali keluar. Ayo.